Siman di buki dushi! Zap zap zi zap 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 zi Lesa buki sin fin zap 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 zi Habi buki pa bibi zap zap zi Aventura na granel zap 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 zi. Nos ta huntu awe atrobe pa e di 33 edishon di nos Festival di Buki pa Mucha. E tema e aña aki ta Vol Avontuur, Aventura na Granel, pasobra tur buki ta un aventura riba nan mes. E aña aki nos tin e kantika di e Festival di Buki ku a wòrdu kantá pa e rumannan Kylie i Katia. E kantika e aña aki yama Zap Zap Zing. E videoclip i e kantika Tabata den man di e tata di Kylie ku Katia, meneer Edward Silberi. E ta bai konta boso un tiki mas. Na mi konta boso un rato, e kantika ta skibí pa Edward Silberi i Steve Andreas. E ta produsí pa Edward Silberi i Rayfer Pion. E vocals di e kantika ta den man di Kylie Silberi, Katia Silberi i Zair German. Annemey German, Carlin Correa y Anwizien German. Video ki a wòrdu traha dor di un un kolaborashon entre Bibliotheek i Elmar. Nan a aserká mi, nan a haña mi a haña e oportunidat di kolaborá i traha un un video hopi great pa e muchanan i involukrá Chispito tambe den e video den un manera hopi creativo y pa e muchanan tambe haña un tiki di cartoon, un tiki di animation tambe den e video musical y pa inicia iniciativa pa pa tin iniciativa tambe pa e muchanan por lesa buki. Silberi a menciona Chispito, pero boso sa ken ta Chispito? Hay, e buki aña aki ta un tiki special. E aña aki, biblioteka ta den kolaborashon speshal. NV Elmar ta selebrá su 75 aniversario i ku energia pa sirbi komunidat, nan ta relansá nan maskota Chispito. Den un bunita kolaborashon, Chispito ta e hoofdrol den e buki di e aña aki ku ta titulá Zap Zap Zing, Aventuranan di Chispito. Dor ku ta un kolaborashon asina speshal, Nos a bai e aña aki ku outora Liliana Erasmus ku a skibi e storia di e aventuranan di Chispito i nan a keda masha bunita mes ilustrá pa Danielle Schothorst. E buki ta un prentenboek e aña aki, dus un buki di prenchi i e aña aki atrobe manera semper e ta den dos idioma, e ta na Papiamento i na Hulandes. Nos ta contento cu e momento a yega unda cu nos ta yegando cerca pa lansa Festival di Buki 2025 y sigur e preparacion largo di hopi lunas. Manera Valerie a comparti, Chispito ta bay fora parti di Festival di Buki. Ken ta Chispito? Chispito ta e mascota di Elmar. Nos ta bay relansa esaki den e iniciativa aki. E tema e aña aki ta Aventura na Granel y dentro di e buki aki nos ta bay conoce e aventura di Chispito y e personalidad di Chispito. Chispito ta un mascota amigabel, curioso y cu hopi energia. E motibo dicon Elmar ta relansando Chispito ta pa e famianan, e mayornan y muchanan na Aruba. Chispito ta bay ta un tool unda cu nos ta bay siña e muchanan e peligernan di coriente, pero tambe importancia di siguridad di coriente. Alabes, Elmar ta importante pa anos na Aruba, nos tin nos mesun mascot, nos mesun mascotanan local unda cu e muchanan por disfruta di esaki. Pa cu esaki awor nos ta bay forma parti di Festival di Buki. Nos ta gradeci Biblioteca Nacional pa e colaboracion. E Festival di Buki ta cuminsa 2 di november y boso por spera Chispito durante henter e tournan. Festival di Buki ta un tour na diferente scol di Aruba. Alabes tambe tin merdia di lesamento di buki akinan. Tur esakinan ta den conexion cu Elmar su 75 aniversario, unda cu nos a mira cu e ta e momento Korekto pa relansá Chispito i pa kolaborá ku Biblioteka Nashonal. Nos kier a gradisí Biblioteka Nashonal pa e kolaborashon i tambe felisitá nan ku un festival di buki ku sigur nos ta bai mira su impakto i alabes nos kier a invitá henter e komunidat, tur e mayornan, famia i muchanan pa asistí na e festival di buki. Tin diferente mèrdia akinan na Biblioteka Nashonal, Valerie lo kompartí esaki, pero sigur tambe asistí na e apertura di festival di buki ku ta bai triba 2 di novèmber. I nos ta spera boso. Y cu boso gusta di Chispito. Nos ta invita boso alabes pa e apertura di e Festival di Buki cu e aña aki ta tuma lugar na Ballroom di Paseo Herencia, diadomingo dia 2 di november pa 3 or di atardi. Y tambe e lo wordo transmiti pa Telearuba, Canal 23. E dia aki lo tin oportunidad pa cumpra un buki cerca e librerianan cu lo ta presente. Festival di Buki.